You got me so damn high and I just wanna know why You got me so damn high Hi Leute, Jasper hier. Auch wenn man es am Wetter zum Glück nicht erkennen kann, heute ist tatsächlich Weihnachten und wir gehen jetzt erstmal ins Gold's Gym. Wenn ihr das seht, ist natürlich alles schon vorbei. Ich komme mit dem Schneiden zur Zeit nicht so schnell hinterher. Aber ihr wisst ja, no lift, no gift. Also geht es für uns ins Gold's Gym. Erstmal richtig schön trainieren und dann wird schön zu Weihnachten zusammengesessen und gegessen. Bis zum nächsten Mal. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 So, wir sind fertig mit dem Training Haben erst so ein bisschen ernsthafter Bein trainiert Und dann haben wir noch alles ausprobiert, was wir da so an Maschinen und Spielzeug gefunden haben Wenn man schon mal da ist Jetzt haben wir alle einen riesen Kohldampf Und gehen jetzt erstmal schön asiatisch essen Und danach schauen wir uns hier noch ein bisschen die Gegend an Muscle Beach, bisschen Venice Beach Einfach mal die ganzen Stores und Straßen abklappern Mal gucken, was LA hier noch so zu bieten hat Hi, I would like to get the number 11, the Pattai Pattai, okay And also the number 17, the green tofu vegetable curry With added soy chicken And soy chicken And an extra portion rice, please White rice, all about rice? Normal white boiled rice White, okay For here or for to go? For here I'm real I'm real I'm real Yeah, every day that's you and me All day that's us, boo Came through with that new thing See, I don't know why I trust you Crazy now I'm just too on Maybe now I'm just too gone Maybe now I'm just looking for that same vibe that you on Cause I'm out here with my boys Going crazy in this bitch Overseas Getting Benz No Mercedes in this bitch We made the album Nine months Had a baby in this bitch I'm with your bae On the run Like I'm Jay-Z in this bitch I don't smoke a lot But I get green But ball out No SBs I caught you out You guys serving that beat Stop, no step team I came through and that's real shit Nova came but I feel this shit Feel the kid when I feel banks I'd still be spitting at Will Smith I'd shut it down We'd do that Hell yeah, we knew that That girl gave me them crazy eyes Orange is that new black New black code That's who I think about it Trust me, that's who I drink about it They talk a lot But it's all good Said it's too real Don't think about it She take me out of my place But I stay in my zone Let me right in my face She can see through my soul I said don't think about it I said don't think about it She take me out of my place But I stay in my zone Let me right in my face She can see through my soul I said don't think about it I said don't think about it Came up as a church boy With my dukes on weekends Waking up at like 6, man You don't get paid if you sleep in Man, you don't know where I come from You don't know what I've been through Realize I don't say shit About all the bread that I sent you You getting mad I'm sitting back I'm fucked up I'm getting trash Got a gold wise Two gold chains And I go real Like Trinidad Trick, trick I'm the man F-F-F-F like you know me Popping up like a semi Man, I rap like it's loaded I meet my crew So, wir haben jetzt zu Weihnachten gekocht Und haben das Ganze ein bisschen vegan gemacht In Amerika gibt es nicht ganz so viel Du kannst das Bier auf den Tisch lassen Hier gibt es nicht ganz so viel Irgendwie veganen Truthahn oder sowas Wir haben jetzt einfach geguckt, was wir gefunden haben Und so ein bisschen geguckt, was wir in deutscher Manier machen können Und haben jetzt hier so Kartoffelecken gemacht im Ofen Mit Sauerkraut und Bohnen Und einer veganen Wurst Und einer Tomatensuppe als Vorspeise Selbstgemacht Dazu gibt es Hummus, den man schön so in die Kartoffelecken dippen kann Und haben davon noch Okay, die Kartoffelecken in den Hummus Wir haben eine riesen Portion gemacht Wir werden es uns jetzt gut gehen lassen Insofern Cheers